Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling, ech sinn nach ëmmer hei am Ex-Risikoland Lëtzebuerg. Am Moment ass et nees Ex, mol kucke wéi laang. Elo an haut erzielen ech iech nees ee vu menge berühmte Witzer oder Anti-Witzer aus mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Voilà. An zwar de Witz Nummer 10, En Hond, un chien, a dog. Seet deen een Noper zum aneren, Sot, wësst Dir, datt Ären Hond déi ganzen Zäit billt? Jo, mee just nuets, am Dag schléift en. Donc un voisin dit à l'autre, Est-ce que vous savez que votre chien il aboie tout le temps? Et l'autre il répond, Oui, mais seulement pendant la nuit parce que pendant le jour il dort. So one neighbor says to the other, Do you know that your dog is barking all the time? Yes, but only during the night because uh, during the day the dog is sleeping. Wee, dat war et och schonn nees. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Also 170 Witzer op Lëtzebuergesch oder 100 Verb, nee net 100 Verben, Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat 600 Verben, jo. An dat Buch gëtt et mat franséischer an och englescher Iwwersetzung. Voilà, ech wënschen iech nach e schéinen Dag oder e schéinen Owend, wéi och ëmmer. Merci fir d'Nokucken. Au revoir.